Uno de los que ha matado la avenida en la batalla de gallos, en los concursos, en improvisando. Y el tipo tiene mucho tiempo trabajando realmente y usted lo conoce. Ha hecho temas ya con Secreto, Sí. ha hecho featuring con Jose, con un sinnúmero de artistas. Y está con nosotros la Zozobra. El combo los 15. Que es lo que es de los míos personal, ¿qué es lo que tú dices? No, tranquilo, aquí, gracias al combo los 15 que me han dado la oportunidad y me han apoyado muchas veces. La Zozobra en la casa, tú sabes, trabajando, que somos luchadores urbanos. Mi hermano Zozobra Music, ¿qué tiempo ya tú tienes fajado en la avenida? Nosotros tenemos la vida entera bregando con música. Nosotros de que tenemos razón estamos tirando patas voladoras, gracias a Dios nos mantenemos firmes. El motivo de la He notado, Zozobra. disculpa que te rompo yo, he notado como una ausencia en la música de la Zozobra. ¿Qué ha pasado? Como un letardo, como tú que te quitaste, ¿qué es lo que pasa? Había una firma, tú sabes. En realidad nunca nos hemos quitado, siempre nos hemos mantenido trabajando. Lo que pasa es que tú sabes que ya en unos momentos de apuro de vaca flaca, que hay que coger los chilling, pero estamos trabajando. Tú trabajas con el sello más grande, Acotilla Record. De todo, con esfuerzo propio. Ese huevo se yo. ¿A qué se Esfuerzo dedica, propio. ¿A qué se dedica la Zozobra, aparte de lo que es la música? ¿Cómo la Zozobra entonces produce? Aparte su dinero? de caminar en Megacentro, ¿qué tú haces? Cada vez que yo voy a... Anda, ¿Qué es la Zozobra? no la ayudes. No, pero tranquilo, porque Tú no sabes es si que te cotorra. entienda. Él es el que cuenta a la gente, me la hace. Dale. No, nosotros somos diseñadores gráficos Oh, y hacemos un tro de vaina en la calle, nosotros lo que nos buscamos los cuartos. exacto. Siempre hay que estar en la avenida, donde está el dinero, y buscarse los cuartos, ahí es que hay que estar. Zozobra, siempre veo que cada vez que vas a las discotecas a visitarnos, siempre anda con alguien, con un morenito. ¿Cómo le dicen a él? Ah, ese negrillín. Ese es Mr. Hansel de lo mío personal, tú sabes, involucrado, ese mío, que trabaja con nosotros y de todo. Mr. Hansel, otro talento. Otra Zozobra. Es duro, Mr. Hansel. Zozobra, Después del baile de Avon, como que te ambienta, ¿qué es lo que pasa? vemos a la Zozobra trabajando ley. fuertemente en todos los lados, hasta en los semáforos, regalando CD con su tema nuevo. Realmente es el trabajo para que la gente pueda apreciar y escuchar su tema. ¿Cómo se llama el tema nuevo? ¿Quién Bueno, lo produce? Bueno, Dame la verdadera luz. ahora mismo estamos promocionando el tema que se llama Toya un bebé, lo produjo Clima, el tema es jocoso, se está caminando heavy en la calle, gracias a Dios, y se le está haciendo la diligencia, que es lo importante. Bien. Perfecto. ¿Cuándo lanzaste el tema? Bueno, el tema tiene ya como un mes y medio en la calle, el tema ha sido bien aceptado y está nítido el tema. Y lo importante es que a mí me gusta. Bueno, pues vamos a poner. No, no es por lo que a ti te gusta, tiene que gustar a la gente. Sí, a la gente. Sí. No, pues hay que tener actitud. Porque mayormente a los artistas les gusta un tema y el otro tema que se pega. No, de verdad. A veces tú mira. confías en un tema y el tema no le cara a la No, gente. mira, en realidad el tema Sí. tiene buena aceptación, se lo vamos a poner al público ahora para que lo escuchen y den su comentario, porque aceptamos toda opinión. No, las críticas son buenas como quieran. Claro. Vamos a darle play entonces. Dale, entonces. Presenta el tema, Pero presenta el tema tú mismo. La Zozobra en la casa. Hoy estoy en alto y yo lo que estoy en bebé. Apuesto para los ¿Cuál es que le vamos a dar?